Иджыблагъэ адыгэм тхылъыщӏэ хэхъуэу диӏащ. Ар зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏар шыкӏэпшынауэ, шыкӏэпшынащӏэ, зи гъащӏэр адыгэм и культурэм хэзылъхьа Еуэз Зуберщ. Тхылъым ихуащ адыгэ абазэ пшыналъэ куэдым я нотэхэр. Ар ипэкӏэ адыгэм димыӏауэ зы хъугъуэфӏыгъуэшхуэщ. Хъурей Феликсрэ Адыгэбзэ Хасэм я гупыжкӏэ, я къарукӏэ тхьэмахуитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, тхылъым лъэтеувэ хуащӏащ. Дауэдапщэ ирагъэкӏуэкӏам ипкъ иткӏэ гуп куэдым я уэрэд, я пшыналъэ ягъэӏуащ, къэпсэлъари мащӏэкъым. Аращи, ди нэгу щӏэкӏа пшыхьым къыхэткъузыкӏыжа теплъэгъуэхэм феплъ, федэӏу. Псоми фӏэхъус фызох си гуапэу, мыбы фыкъызэрихьэлӏам нэхъ гугъуехь дэтхэнэ зыми Тхьэм къывимыткӏэ. Псыпэ флъагъурэ псыкӏэм фынэмыплъысу жьыгъэм Тхьэ фынигъэс. Иджы мыбы пщӏэ иӏэра? Мыр фольклорщ. Фольклорым ӏэ фӏейкӏэ ухэӏэбэ хъуну. Мис мыуэду тхылъ хъуа нэужь, зы нэхъ мыхъуми дунейм къытенэнур. Ауэ мы Зубер ищӏар и телъыджагъэрщэ, иджы мыбы пкърылъыр, штрихыр уей адыгэм димыӏэ. Мис мо делъэрщэ зэригъэлажьэра штрих абы, ар зыхэзыщӏыкӏыр шыкӏэпшынэ. Шыкӏэпшынэм скрипкэ, мыр скрипачщ. Ар ещӏэ. Адыгэ макъамэхэм нэхъыбэр зы нотэ къэс, зы нотэ къэс итальяныбзэкӏэ жыпӏэм деташе жыхуиӏэра, мис мыуэду йоуэ, нотэ къэс нэхъыбэр. Ауэ Зубер итхам мис ар ещӏэри, модрейр иджысту мы хъыджэбз цӏыкӏур зэуащ ар. Дахащэу щӏеш, мис ауэдэ. Мы Зубер ищӏар иджыри къэтщхьэпаӏым. Ауэ Зубер, мыбы и пщӏэр сэ схужыӏэнум тӏысэ. Уэ лъэпкъым зы къуэпс дахэ гуэр къыкъуэжамщӏэ, узэрысабийр сэ сэ узоцӏыху. Нинэ узэришэр, и анэ узэришэр лъандэри. Дахэм дахэ щилэжьым дежьэ, абы псэ щӏэтурэ. Псэ зыщӏэмыт, уэ и лэкъум пхуэмыгъэжьэну, псэ хэмыту, щӏакхъуэ пхуэмыгъэжьэну. Музыкэм нэса нэужь, музыкэр къызыхуигъэщӏар псэра. Мыр гурэ псэкӏэ ищӏа лэжьыгъэщи, мис мы бзихри, бзибгъу хъуми сытми ищӏми. Мыр, мыр шыкӏэпшынэкӏэ уеджэ хъунукъым. Мыр скрипкэмрэ шыкӏэпшынэм яку дэт гуэру къыщӏэкӏынщ. А шыкӏэпшынэми сытепсэлъыхьыну нэху щыху зиӏисыр. А къомым фэ фыхуейм, ауэ Зубер ищӏам и макъым и щабагъымрэ абы мис мыбы сыщриплъэм мыбы и макъыр зыхэсхыурэ мы къомым сриплъащ сэри Зубер. Мыбы нотэ бжыгъэу итыр сэ фхуэбжам икӏи схуэбжынукъым, ауэ Тхьэм уэ пхуэдэ щӏалэ нэхъыбэуэ лъэпкъым къыкъуигъэж, къыкъуэжам и къуэпс идзыжурэ-щэ, къуэпсырыдзыр, абы нэхъыфӏ щыӏэ, къуэпс зымыдзым мэгъу щӏогъукӏ, итырыгъу мыхъуу, уэ уи пщӏэр-щэ яӏэтыну, иджыри уэ щӏалэ богъасэри, а щӏалэ бгъасэхэр Уэ нэ нэхъыфӏыж Тхьэм ищӏ, тӏасэ, Алыхьым уригъэфӏакӏуэ. Шумэ зыгъэлъэс улъэсмэ лъагэм екӏу мо къакӏуэр мэлыӏыч учами фӏэдывгъэщ. Уей жыпӏэркъэ? Шыкӏыхьыр яӏыгъыу, хьэхэр ягъэхьэкъуэу, къуэхэр ягъэпсалъэу, гуэн лъапэм къыщӏэцӏэфту ари сотнэу къэкӏуащ. Тхьэмыщӏэ щхьэщэу къашэн ягугъэу, ди гугъэм имыкӏыу, ди кӏэр ямыутӏыпщу, ари сотнэу къэкӏуащ. Къыщӏэкӏагъуэ нэгъуцэу уэри урамыӏуэхуэ, сэри сырамыӏуэхуэ, тӏэкӏу я ӏуэхур кӏуэжыну, ари сотнэу къэкӏуащ. Пщащэ фӏыцӏэ пэрикъэ сэмыркъыу емыкӏуу, уепэпакъым мыгубжьу, чей губжьыр тричу, ар я деж щыкӏуэжкӏэрэ, и куэнатӏэр егъэлыцӏ, я нэжьмэ кӏуэцӏотӏыхь, жьантӏапщэм дыхьэжащ. Sure. Еуэз Зубер зэш имыӏэу мэлажьэ, лъэпкъыр егъэгушхуэ, егъэгуфӏэ. Езы Зубери гушхуэу, гуфӏэу, и къару мыкӏуэщӏу, и гуащӏэр хэхъуэ зэпыту тхуэпсэуну дохъуэхъу. Адыгэ-абазэ пшыналъэхэр жыхуиӏэ тхылъым иджыри дыкъытеувыӏэнкӏэ, дытепсэлъыхьынкӏэ дыгугъэурэ фӏэхъус фыдохыж, узыншэу фыщыт.